Khotso weso, o dumediswa ke Khotso Moabi. Ha re tswele pele ka thuto ena ya mefuta ya phuputso moo re ntseng re tsepame hodimo ha metheo ya yona. Mme ha jwale re moo ho qanollwang lesedi data la dipalopalo. Mme re ile ra bua ka dipalopalo tsa parameter le tseo e seng tsa parameter. Jwale ha re shebe ka kotloloho na ditlhahlobo le di-test tsa dipalopalo tsa parameter na ho thwe eng ka tsona, ditlhahlobo le di-tests tsa dipalopalo tsa parameter. Ho teng dihlopha e leng di-class tse pedi tsa tlhahlobo, di-test tsa dipalopalo tsa parameter e leng tlhaloso le kakaretso, inferential, descriptive le inferential. Ditlhahlobo e leng test tsa dipalopalo, statistics tsa parameter tsa tlhaloso le descriptive. Di pepesa kapa di etsa reveal sebopeho, shape sa lesedi data ka kelello e leng sense ya na boleng, value ba basusumetsi, di-variable bo abuoa, joang bo etswa distribute joang. Ditlhahlobo tsa dipalopalo le statistics tsa parameter tsa kakaretso di sisinya kapa di etsa suggest, ho bolela ho nka ho le jwalo, di etsa infer, ho etsa qeto e akaretsang ho tswa sehlotshwaneng e leng sampoleng se amanang le setjhaba, population. Phapano e leng distinction e teng dipakeng tsa basusumetsi, di-variable e hodimo ha kamano ya bona. Tjena e ba qanollo ya nngwe e leng univariate e le e hodimo ha mosusumetsi, variable a le mong, e qanolla kapa etsa analyze boleng, di-qualities tsa mosusumetsi a le mong ka nako. Ditlhahlobo e leng di-test tsa dipalopalo, statistics tsa parameter tsa tlhaloso, descriptive, ke tsona fela tse ka sebediswang ho mokgwa kapa type ona wa qanollo, analysis. Hape nthengwe qanollo ya analysis ya pedi e leng bivariate e hodimo ha basusumetsi ba babedi, e qanolla na ba amana jwang, ho nka ho le jwalo, e boetse etsa infer kapa ho etsa qeto ya akaretsang ka bobedi ba tsona. E ka sebediswa ho mokgwa ona wa qanollo. Ebe ho na le mokgwa o mong hape, qanollo ya bongata e le multivariate, e hodima ha basusumetsi ba bangata ba fetang pedi, e qanolla dikamano tsa basusumetsi, di-variables ba bangata. Hape ho nka ho le jwalo kapa ho etsa qeto e le ho etsa infer e akaretsang ka bongata ba bona, e ka etswa ho tswa ho ditholwana kapa di-result tsa tsona. Jwale ha re shebe qanollo ena ya nngwe e leng univariate e hodimo ha mosusumetsi kapa variable a le mong e leng univariate analysis. Moteolo wa tseo mosusumetsi kapa variable a nang le tsona, di-property, o ka hlahlojwa ho sebediswa ditsela e leng di-measure tse latelang. Makgetlo e leng frequency a kabo e leng frequency distribution, hangata a behwa kapa etswa present jwalo ka table e bontshang boleng e leng values ba mosusumetsi ka palo, nomoro le peresente ya kakaretso ya mehlala, di-case. Hape ho na le ho metha kapa ho measure palohare ya sehlooho e leng central, measure of central tendency. Ho metha kapa ho measure palohare ya sehlooho e leng measure of central tendency. Palohare e leng central tendency ke palo kapa nomoro e bolelang, e etsang di-note, e bolelang mahareng kapa di-average a boleng, values ba mosusumetsi kapa ba variable. Ho teng ditsela e leng measures tse mmalwa tse ka sebediswang jwalo ka kakaretso ya mean, palo yane e fumanwang ka ho kopanya, e etsa add dipalo, dinomoro
tse teng lethathamong listing ho ntano arolwa kapa etswe divide kakaretso ya tsona ka palo ya lenane la bongata ba tsona lethathamong. Hape le la dipalo e leng arithmetic e leng mahareng average kapa bohareng median e leng boleng bo hodimo kapa tlase ha palo e mahareng. Easter le palo e ipheta ka mode ya boleng ba kapa value. Kabo ke distribution e tlwaelehileng ke ha palo ya kakaretso mean. Palo ya kakaretso mean e leng palo ene re itseng e fumanwa ka ho kopanya dipalo dinomoro tse teng lethathamong ho ntano arolwa kakaretso ya tsona ka lenane la tsona lethathamong. Hape palo e mahareng le palo e iphetakang di dutse mmoho ka ho lekana. E le hore kabo e tlwaelehileng ke ha palo ya kakaretso ya mean le le mode di dutse ha mmoho ka ho lekana. Kabo e tlwaelehileng ke ha palo ya kakaretso mean e leng palo e fumanwang ka ho kopanya dipalo dinomoro tse teng lethathamong ho ntano arolwa ka kakaretso ya tsona ka palo ya lenane la bongata ba tsona. Hape e be palo e mahareng mean ena e mahareng le palo yane ho thunya iphetaka di dutse ha mmoho ka ho lekana. Ke kabo ya ho buang ka yona ho thwe ke yona e tlwaelehileng. Sena se hlahisa kapa se etsa produce lekokotwane kapa curve ya tekatekano e leng symmetrical curve. Sena se bontshitswe ka lekokotwane kapa curve yane ya Gaussian se ka bontshwa ka yona e leng ho thathika ka lebota e leng skewness ha lekokotwane kapa curve ho etsahala kapa ho etsa ho ha palo ya kakaretso e le mean. Palo ya kakaretso e le mean ka ho kopanya dipalo dinomoro tse teng lethathamong ho ntano arolwa kakaretso ya tsona ka palo ya lenane kapa bongata ba tsona e suthuseditswe lehlakoreng la palo e bohareng. Ho thathika ka lebota e le skewness ya lekokotwane ho ka etsahala ha palo e le mean e suthuseditswe lehlakoreng la palo e bohareng. Haeba ho le teng dipalo tse pedi tse iphetakang e leng mode lehlakoreng ka leng la palo e mahareng, kakaretso ya tsona haeba ho teng dipalo tse pedi tse iphetakang lehlakoreng ka leng la palo ya mean Easter le palo e bohareng, hoo ke kabo distribution ya di-modes tse pedi kapa bimodal e leng hore lekokotwane kapa curve e tla ba la ditlhoro kapa peaks tse pedi dipakeng tsa tsona. Ho be teng kgohlo e leng valley e be teng valley kgohlo ho be teng valley e leng kgohlo. Ha re shebe ho measure ho qhalakaneng e leng dispersion, measures of dispersion or variability. Ditsela tse ka hodimo tse sebediswang jwalo ka kakaretso e leng mean, tse sebediswang jwalo ka kakaretso e leng mean le arithmetic average kapa bohareng median Easter le palo iphetakang ya boleng di hlohlelletswa kapa di etswa influence ke sebopeho nature sa ho qhalakana e leng dispersion ha boleng na boleng values bo hasane kapa bo entse spread out kapa bo kgobokane bunched up. Easter le bo teng ba palo ya boleng bo tlase kapa bo hodimo leng extreme values. Mohlala, mmele wa motho e monyenyane le wa e molelelehadi o bontsha boleng ba bona. Ho meter kapa ho measure ho qhalakana dispersion ha boleng ho kaya
kapa ho ka bolelwa kapa etswa expressed ka ditsela tse mmalwa e le moteoloha range sebaka sa dipakeng tsa boleng bo phahameng haholohadi highest le bo theohileng haholohadi lowest. Moteoloha wa bohareng e leng interquartile range sebaka dipakeng tsa boleng bo hodimodimo top le bo tlase bottom. E study ditsela e leng di-measure tse ding tsa dipalo e leng mathematical jwalo ka ho metha na ho qhalakana dispersion ha boleng value bohle bo begwang ho tloha mahareng a kakaretso e leng a mean ho fihla kae e leng standard deviation le ho bitswang standard error na kakaretso mean e otla botsekeng ha kae ha ho methwa kapa ha ho mesharwa sehlotshwana sample sa setjhaba se bapiswang le setjhaba population sa batho ka sebele true population. Ditsela e leng di-measure tsena ha di bue haholo ka botsona ntle le na le ha di bapiswa le ditsela di-measure tse lebelletsweng kapa basusumetsi ba bang e leng di-program tsa computer di fana ka kgetho choice ya ho maneha etsa display ditsela di-measure tsena ho tlwaelehileng haholo ke table ya dipalo-palo e leng ya statistics tsa parameter tsa tlhaloso e leng descriptive tse fanang ka dipalo di-figures tsa ditsela di-measure tsohle tse entsweng tsa setjhaba population. Le ha ho le jwalo kgetho ya ditshwantsho e leng graphical tse mmalwa tsa computer tse bapisang basusumetsi di hlakisa haholo ebile tse ding di bonolo ho utlwisiseha jwalo ka ba grafo e leng ba kerafo e bontsha kabo distribution ya nominal e leng lesedi leo basusumetsi ba hlahlamiswang ka boleng ba lona. Dihlopha di-category tsa basusumetsi di thatika kapa di along ka mola o ho bang fatshe horizontal axis o tshekallang athe boleng value bo iphaphata on ka mola o theohang hodimo fihla tlase vertical axis. Diba tsena ha di a lokela ho thetsana bars. Hape nngwe ke pie chart e bontshang boleng ba basusumetsi di-variable moo e leng karolwana section ya dikakaretso total ya sehlopha sohle diperesente di a fumanwa kapa di a fanwa kgafetsa. Ebe ho ba le bar ya boleng value bohle bo begwang le na bo kgobokane ha kae haufi le kakaretso le mean yane eo re buang ka yona kapa na bo qhalakane kapa bo thoko ha kae le standard deviation error bar e bontshang boleng ba palo e le mean jwalo ka qholo ebile ba ka hodimo le ka tlase e supang ho pharalla ho qhalana ha boleng bohle bo begwang ho tloha mahareng a kakaretso e leng standard deviation. Hangata ho bonolo ho mang le mang ho utlwisa motako wa di-chart le di-diagram ho feta ho utlwisa dipalo dinomoro tse hlokang tshobotsi e bonwang jwalo ka motako. Ha re eme re tla re sheba Qanollo analysis ya pedi e hodimo ha basusumetsi di-variable ba babedi e hodimo ha basusumetsi ba babedi. Re itse re skebe ra ba ratata hoba jwale moo ka re otla dipalo statistics dipalo-palo re iketle re tsebe ho thopothelwa ke sena seo se ntseng se bolelwa ho fihlela re teana hape nako e tlang ha e lale.